Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac liŋ kɛ tin kɔn ti la̱t kɛ ro̱diɛn kɛ kui̱ duël gɔ̱rä. Ci tin kɔn ti liɛp kɛ a gaat duël gɔ̱rä kä cikɛ cop. Ci pek ɛn da̱a̱n ca ŋok cɛ cop. Kɛnɛ tin kɔn tin ci gɔ̱a̱r kiɛ tin bi gɔ̱a̱r kɛ natural science ci result kiɛn cikɛ ben gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ca ŋok. Kä ci nɛy diaal kɔn tin gɔ̱r kɛ social science bä ci gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ca ŋok ben ca kä nööŋ. Min ci tuɔɔk jɛn ɛ kɛnɛ tin kɔn tin tekɛ natural science ca kä ŋok kä 150. Mi ɛ ram mi tekɛ 150, maŋ 150, ram ɛmɔ cɛ pass bɛ wä kä university. Kɛnɛ tin kɔn tin te kä social science, mi ɛ ram mi tekɛ 260, ram ɛmɔ cɛ pass bɛ wä kä university. Ca kulɛ tɛmɛ nɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn timɛ ca tɛmɛ, ca tɛm kiɛ ca jɛ pa̱a̱r, ca mɛn kɛnɛ wuni ca kä pa̱a̱r. Kä natural science mi ɛ ciek mi tekɛ 150 bɛ wä rɛc. Kä mi ɛ social science mi ɛ ciek mi tekɛ 260 bɛ wä rɛc bä. Ɛ kɛn maŋ tin kɔn tin ca nööŋ kä gaat duël gɔ̱rä kɛ ɣöö bikɛ ro̱diɛn rialikä. Ram mi ci jɛ cu jek ɛn ɣöö kiɛ ci ŋa̱c ɛ ɣöö to cɛ pass bɛ kuak bɛ cu rialikä kɛ ɣöö bɛ cu lim ni placement kiɛ gua̱thɛ dan ɛn bɛ wä gɔ̱a̱r thi̱n kiɛ university ɛn dan ɛ ba jɛ naŋ thi̱n. Kɛ ti ɛ kɛn dee kɔn ti la̱t kɛ ro̱diɛn kɛ kui̱ duël gɔ̱rä. Ji̱n bä lɔcdu ci jiäk mi cɛ ji̱ ŋuɔk piny kɛ ɣöö ti cäŋ dɔ̱diɛn tëë thi̱n. Kä ji̱n bä mi cɛ ji̱ ŋuɔk nhial ɛ lo̱c ci pass kɛ ɣöö go̱r ɣöö ji̱n bi kuën kɛ ɣöö ca ji̱ bi joc kä university. Ruacni kɛ cië muɔri kɛ ɣöö bikɛ tin diaal a riɛl kɛ kɛ kui̱ duël gɔ̱rä bi kɛn kɛ cu rialikä bia tekɛ mal.